he kolosi fakalavā. ʻIlonga ʻi he ʻaho te u ʻilo ia, ʻiloʻi pē ʻi hono vakavaka. ʻIo, te u hiva ʻaki pē ho huafa, talaʻofa te u ʻio, ʻiloʻi kotoa, ʻilonga ʻi he ʻaho ʻeku ʻamanakia, ʻiloʻi pē ʻi hono vakavaka. Pekia fakamaau he kolosi fakalavā. ʻIlonga ʻi he ʻaho te u ʻilo ia, ʻiloʻi pē ʻi hono vakavaka. ʻIloʻi pē ʻi hono vakavaka. ʻAlu e fanongo. Meʻa fakalototoʻa, falala pē hono nima. Ka kuo u ʻiloʻi ia ʻoku ʻofa. Mafasia ʻa e moʻui ni, ʻo toʻake lotua mā. Ka kuo u ʻiloʻi ia ʻoku ʻofa. Tokolahi ʻiloʻi ia ko e Fakamoʻui. Te u ʻia Sīsū ko e meʻa ofi. ʻI hoʻo faingataʻaʻia, ʻikai ha taha ʻofa kiate koe. Ka kuo u ʻiloʻi ia ʻoku ʻofa. fakamoʻui. Pea ʻoku ʻia Sīsū kau meʻa ofi. ʻI hoʻo faingataʻaʻia, ʻikai ha taha ʻofa kiate koe. Ka kuo ʻiloʻi ia ʻoku ʻofa. Tokolahi ʻiloʻi ia ko e fakamoʻui. Pea ʻoku ʻia Sīsū kau meʻa ofi. ʻI hoʻo faingataʻaʻia, ʻikai ha taha ʻofa kiate koe. Ka kuo ʻiloʻi ia ʻoku ʻofa. Ka kuo ʻiloʻi ia ʻoku ʻofa. Mālō, mālō e tau lava. ʻE Paea, ko e taimi eni, te ke ʻio, mālō. Fakafetaʻi kia Sihova ko hoku laumālie, mo e kotoa pē ʻoku ʻiate au. Tapu ki he ʻAfio ʻa e ʻOtua Mafimafi ʻi hotau lotolotonga. Ka ko e pule aoniu ia ʻo e ʻunivēsi. ʻOatu e fakatapu heni kia Kavamoli mo houʻeiki, neongo ʻoku ʻikai ke ʻi heni. ʻOatu e fakatapu heni ki he faifekau Silivenusi, kae ʻumaʻā haʻa lotu. Mo kimoutolu kotoa pē kuo mou lōnuku mai he efiafi ni ke tau fakahoko ʻa e maʻuʻanga kelesi ʻo e efiafi ni. Kae ʻatā mo au ke fai ʻa e lea talitali ʻo e efiafi ni. ʻOku ou fiefia ke talitali lelei ʻa kimoutolu, ʻoku ou ʻilo pē ʻoku makatuʻunga hoʻomou ʻi heni ko e pōpoaki ʻe tala ʻe he faifekau ʻo e pō ni, ka ʻoku lau ia ko e koloa ki he siasi, hoʻomou kaungā kau mai mo kimautolu. ʻOku ʻi ai ʻa e talitali fiefia ʻa e faifekau Faʻoliulangi, mo e fakamālō atu kiate koe ʻi he fakatangi atu ʻa e finemātuʻa ʻoku ke lava mai ai mei ʻAmelika ke tau kaungā kau ʻi hono leleʻi ʻo e ama ʻo e 2019. Fakatauange ki he ʻOtua ke ne fakamalumalu koe ʻi he ngaahi ngāue ʻoku ke fuesia, ʻo hangē ko e akonaki ʻa Paula kia Tīmote, ke ke malangaʻi ʻa e folofola, faʻa fai ia ʻi he faingamālie mo e taʻefiemālie, valokiʻi, fakatonutonu, enginaki, mo akonakiʻi. ʻOku ʻi ai ʻa e talitali lelei ʻa kimoutolu kāingalotu, kae ʻumaʻā ʻa e kau ʻaʻahi kotoa pē, mo e siʻi kāinga kotoa pē kuo mou meʻa mai mei Ngalope. ʻOku ou ʻilo ʻoku ʻikai ke mou lau ko e hā e fungavaka ʻoku mou kau ki ai. Ka ʻoku mou fakaʻamu pē ke mou kaungā kau fakataha mo kimautolu ke fakalāngilangiʻi ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Fakatauange te tau ako ʻi he pōpoaki ʻo e efiafi ni, pea te tau tuku ia ko ha tūhulu ki heʻetau moʻui. ʻOfa ke mou maʻu ha malanga fiefia ʻi he efiafi ni mo fonu kelesiʻia. ʻOku ʻi ai e fakaafe eni ki he ʻŌmeka, kau hiva ʻŌmeka, ke ʻomai maʻa kitautolu ʻa e fua hiva, ko te toki fakaafeʻi ʻa ʻAilini Fonua ke ne fai ʻa e fua lotu maʻatautolu pea tau toki hoko atu. Mālō. Fika 42. ʻA e manupuna ʻo e ʻatā. Aʻu atu ʻene ʻofa. Kau ʻāngelo ʻi he langi. Kau tāpuaki. ʻEiki Sīsū fakafetaʻi. ʻIkai lau ʻeku kovi. Ko au eni toe fai mai pē hoʻo ui. Monū ē ka ko ha monū hoʻo ʻofa lahi, loloto fā he ʻōseni ho mālohi, māfana he ʻaho kotoa, anuanu he kelesi, ʻikai hūfia hoʻo ʻofa lahi. ʻA e manupuna ʻo e ʻatā. ʻEne ʻofa. Kau ʻāngelo ʻi he langi. ʻEiki Sīsū fakafetaʻi, ʻikai lau ʻeku kovi. Ko au eni toe fai mai pē hoʻo ui. Ko au eni toe fai mai pē hoʻo ui. Ko e fakaʻamu pē he efiafi ni ke tau lea fakafetaʻi kātoa. ʻOku lelei ʻa Sihova. Maʻu ai pē. ʻA e fakaafe, mapelu e fofonga kotoa pē, siʻi muʻa ʻi he lotu. ʻEiki Sihova, mo e kelesi. Moʻoni e Saame kuo mau fanongoa he efiafi ko eni ʻEiki. Hoʻo kelesi pē kuo mau hao ai mei he kovi. Fakafetaʻi ʻEiki. ʻI he efiafi ni ʻEiki, kilu ʻa e ngutu lea ke tapu ʻa e huafa ʻo e ʻAfiona. Kau ai finemotuʻa angahala ʻo kita. He efiafi ni ʻEiki, ko e kāinga ʻi Laulonu, ʻi he tēniti, ko e fefanongoa e pōpoaki, pea mo hono talaki ʻa e ʻofa ʻa e ʻAfiona, mau fiemaʻu koe ʻEiki. Mau kole fakamolemole ki he ʻAfiona, ʻoku ʻikai ha mau taau ʻe taha ʻEiki. Ko ʻemau fakaʻamu ʻe ʻa mo fakafoʻou ʻo ʻemau moʻui, ke mau ʻiloʻi ʻa e tuʻunga ʻoku totonu ke mau tuʻu mei ai. Mole ke mamaʻo ʻEiki, ke mau ʻilo ko e hā hano lahi ʻemau tui ki he ʻAfiona. Mole ke mamaʻo, ke mau ʻilo ko fē feituʻu ʻoku mau tuʻu mei ai. Kae fakafetaʻi ki he ʻAfiona, ʻikai te ke lau tuʻunga, ʻoku ke ʻofa tatau pē mei he masiva ʻo aʻu ki he maʻumeʻa. Ke ʻofa tatau pē mei he lahi taha ʻo aʻu ki he siʻi taha. ʻEiki, ko ʻemau lotu ē, mau kole kiate koe. Ko ia ko ʻemau fānau, ʻa ko e kau talavou ʻo e siasi, pea mo e fonua ko eni. ʻIkai ke mau lava ʻEiki ʻemau ivi fakaetangata, ke mau ʻofeʻi mai ʻenau moʻui, ke nau ō mai ke mau tuʻu fakataha ʻo fanongoa hoʻo folofola māʻoniʻoni ʻEiki. ʻAlu atu muʻa e nima ʻofa ʻo e ʻAfiona Fakafou ange ʻenau moʻui, ke nau ʻiloʻi ʻEiki kuo vave e taimi ke ke foki mai ai. ʻIkai ʻaupito hamau fakafeangai ʻe tonu mo haohaoa ke ʻafio mai ʻa e ʻAfiona. Ko kimautolu ko e kau angahala pē. Ko e kau ʻalu pē mo e foki ʻe he ʻAfiona. ʻIkai ke mau lava tuʻu maʻu ke mau fakaʻilongaʻi ʻa e ʻofa ʻa e ʻAfiona ʻoku ke fai maʻa kimautolu he ʻaho kotoa pē. Mau ʻohake he efiafi ko eni e siʻi tangata lea ʻoku ne talaki hoʻo folofola ʻEiki. Fakalea ia, hifo Laumālie ʻo nofoʻia ʻene moʻui ʻEiki. Fakaava homau loto ke mau maʻu ha loto hangamālie ke mau tali ʻaki hoʻo folofola. Ke hoko ia ʻEiki ko e tūhulu ki homau hala mo e fakahinohino ki heʻemau laka. Mau lotu kiate koe ʻEiki. Ko e hā pē folofola ʻoku ne hanga ʻo tūtui he efiafi kotoa pē, tuku muʻa ke ʻutungaki ai ʻemau ngaahi ngeʻesi ipu maha, ke fakatoukatea ia ki heʻemau moʻui. Pea ʻaonga ia ki he meʻa ʻoku mau fanongo ki ai. Mau lotu kiate koe ʻEiki. Ko e hā pē ngaahi meʻa kotoa pē ʻoku fanongo ki ai ʻemau moʻui he ngaahi efiafi kotoa pē, hanga muʻa ʻo fakamaʻu ia, ta ke maʻu atu kimautolu maʻau ʻEiki. ʻOua naʻa ke hanga ʻo tukuange ʻa kimautolu ke mau maʻu ʻa e ʻAfiona. He fuo nounou pē ʻemau ala atu, pea mau tukuange koe. He ʻoku hanga ʻe he tēvolo ʻo pūmoa ʻemau moʻui, pea mau ʻauhia ngofua ʻo hangē ha fisiʻi ʻakau. Fē pē feituʻu angi mei ai e angahala, ʻoku mau afe ki ai ʻEiki, ka fakafetaʻi ʻoku ʻikai te ke lau ʻemau kovi. ʻEiki, he efiafi ko eni, mau ʻohake siʻi niʻihi ʻoku nau tākoto, nau fakaʻamua mai ke nau fanongoa. Fakaaʻu mai e lotu vaivai ni kiate kinautolu ʻEiki. Ko fē pē ha tapa ʻo e maama ʻoku aʻu ki ai e pōpoaki ʻo e efiafi kotoa pē ʻEiki, tuku pē muʻa ke ʻaonga ia ki heʻemau moʻui. Talamai ʻoku faingofua e fonongaʻanga ʻoku mau fononga ai, ʻoku mohu faingataʻa he houa mo e miniti kotoa pē e anga ʻemau fononga he maama ʻoku mau moʻui ai ʻEiki. Tuku muʻa ʻEiki ke ongo atu e lotu he efiafi ko eni ki siʻa fāmili ʻoku nau faingataʻaʻia fakaesino. Faʻu lotu muʻa kiate kinautolu ʻEiki. Tuku muʻa ke hoko ʻemau lotu ko e vaikauʻaki ia ki heʻemau moʻui ʻEiki. Ko e meʻa pē ia te mau fehokotaki ai, ko ʻemau felotuaʻaki mo homau ngaahi kāinga ʻi he ngaahi feituʻu kehekehe ʻoku nau ʻi ai ʻEiki. Haʻu muʻa ʻEiki pea ke tali lotu maʻa kimautolu he efiafi ko eni. Fakakakato ange ʻemau taʻekakato, fakaaʻu ʻemau taʻeʻau ʻia Sīsū Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. ʻOatu e fakaafe ki he ʻōmeka, ke mou ʻomi ʻetau hiva ngāue. ʻave monū taha kotoa ʻo ko koe fakanonga. Mau fakaongo pē ki hoʻo leʻo na, he ʻoku hulu ʻa hoʻo ʻofa, ke fakafoʻou ʻemau moʻui, hoko ko e fakamoʻoni. Kalevale, Kalevale, ʻilo ai au ko ia. Kalevale, Kalevale, feʻiloaki ai mo ia. ʻI he kolosi, ʻi he kolosi, ʻilo ai au ko ia. ʻI he kolosi, ʻi he kolosi, feʻiloaki ai mo ia. ʻI he kolosi, ʻi he kolosi, ʻilo ai au ko ia. ʻI he kolosi, ʻi he kolosi, feʻiloaki ai mo ia. ʻI he kolosi, feʻiloaki ai mo ia. Testing, testing. ʻAi ange kiʻi lele mei tai kātaki. Mālō e taimi efiafi ni houʻeiki pea mo e kāinga. Mātuʻaki fiefia ʻaupito ke talitali lelei kimoutolu hono kotoa ki heʻetau polokalama hangē ko ia kuo ʻasi atu ʻi he lā, ʻo fakalea ʻo pehē ko hono fakahā ʻa e ʻamanaki lelei. Pea ʻoku ou tui ko e ngaahi polokalama ko eni kuo tau situʻa pē mei ai, ʻoku ne hanga ʻo kiʻi fakaasiasi pe ʻoku ne hanga ʻo fakahoʻata mai ha ʻamanaki lelei ki heʻeta moʻui, ʻe ngaahi ʻilo foʻou ko eni ʻoku ta hanga ʻo maʻu. Pea ʻoku hangē ko e folofola naʻe ʻosi lave ki ai he taha e ngaahi pō, talamai ko e lea ko e kikite, ko e taimi ʻoku ta ako ai pea mahino kiate kitaua, ʻoku hangē ko ha foʻi fetuʻu ʻaho, pe ko ha foʻi maama ʻoku ulo ʻi ha potu fakapoʻuli. Ha faʻahinga mahino mo ha faʻahinga moʻoni, ʻoku lava ke ta ako pea ta hanga ʻo ʻilo pea mei he folofola ʻa e ʻOtua. ʻOku ou fiefia ke talitali lelei kimoutolu hono kotoa pea ʻoku houngaʻia ʻaupito kiate au houʻeiki pea mo e kāinga, hoʻomou kei tauhi mai ʻetau polokalama. ʻOange ha talitali mavahe ki he taha e kaungā ngāue, Sēkope Fīnau, ko e faifekau talēkita e ngaahi vāhenga Vavaʻu, ʻoku ne ʻi heni, fakatauange pē hangē ko ia ʻoku fai tāpuekina, fakamalumalu, fakamonūʻiaʻi ʻa e folau ʻoku ke teu atu ki Vanuatu, koeʻuhi ko e ngaahi teu tangata pē maʻa e ngāue ʻa e ʻEiki. Pea ko ʻetau kaveinga ko ē ki he efiafi ni, ʻoku pehē hono fakalea, ko hotau ʻapi maʻu, ko hēvani. Pea fakafiefia ke lava ke tau vakai he efiafi ni houʻeiki pea mo e kāinga, ke lava ke mahino lelei, ʻoku ʻikai ko ha meʻa ke tau kei vavanga, ke tau kei misi, ka lava ke tau mahinoʻi lelei, ko ʻa hēvani ko hotau ʻapi maʻu ia. Ko hai ʻe lava ki hēvani, ko e hā ʻetau ngāue ko ē ʻe fai ʻi hēvani, mahino ʻaupito pē ia hono hanga ʻe he folofola ʻo fakamahino mai maʻa kitautolu ʻi he pō ni. ʻOku ou manako maʻu pē kia Sione vahe 17, veesi 17, fakatapui ʻa kimautolu ʻi hoʻo moʻoni, ko hoʻo folofola, ko e moʻoni pē ia. Pea mou hanga ʻo fakamoʻoniʻi he ngaahi pō ko ē kuo hili ange, ko e ngaahi fakakaukau kotoa pē ʻoku ʻomai, ʻoku haʻu pē mo hono veesi fakamoʻoni, ko e folofola ia ʻa e ʻOtua. Hangē ko e meʻa ko ē naʻa ku lave ki ai ʻi he ʻuluaki pō houʻeiki pea mo e kāinga. Kapau naʻe ʻikai ko ha moʻoni eni ia ʻa e folofola, heʻikai ke mole e taimi ia ʻa e Siasi ʻAhofitu, hūfanga he fakatapu, pe te u mole hoku taimi ke u haʻu mei fonua lahi, ke fakalele polokalama ko eni. Ka ko e fiefia, ko e lava ke ui kitautolu ko e kau sevāniti ʻa e ʻOtua, ke tau hanga ʻo talaki ʻa e moʻoni ʻa ʻene folofola. ʻO hangē ko ia ʻoku tau hoko atu ʻaki ʻi he efiafi ni. ʻA ia ko e kaveinga ko eni ko ē ʻo e pō ni, hangē ko e meʻa naʻe ʻosi lave ki ai, ko hēvani, ʻa ia ko hotau ʻapi maʻu ia. Ko e faʻahinga kakai fēfē te nau lava ki hēvani, ko e hā e ngaahi ngāue ko ē te tau hanga ko ē ʻo fai ko ē ʻi hēvani. Ko e niʻihi tokolahi ia, tautautefito ki he kau taʻe-Kalisitiane, kinautolu ʻoku ʻikai ke nau hanga ʻo ʻilo e folofola, ko e meʻa pē ʻoku nau fai ko e vavanga pē honau ʻatamai hangē ʻoku nau misi ʻāʻā pē ʻi he taʻetaʻetui mo e veiveiua pe ko e moʻoni koā ʻoku ʻi ai ha hēvani pe ʻikai. Pea hangē ko eni ko e faʻahinga fakatātā ko eni, ʻoku ʻi ai e niʻihi ʻoku nau pehē ko hēvani ʻoku hangē pē ha fuʻu foʻi keke, pe ko e foʻi pai, pe ko ha fuʻu meʻa lelei ʻoku tētē ʻi ʻolunga, ko e misiteli, ʻoku ʻikai ke aʻu ki ai e mahino ʻa e faʻahinga ʻo e tangata. ʻOku ʻi ai e niʻihi ʻoku nau pehē, ko e hēvani eni. Ko e tuʻunga ko ē moʻui ʻoku te aʻu ki ai, nonga mo fiemālie hoto ʻatamai. ʻOku ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ke te toe hohaʻa ki ai. Foʻi tuʻunga ko ē nonga mo e fiemālie ki ai, ki he niʻihi, ko e hēvani ia kiate kinautolu. Mou meʻa mai pē ki he fuʻu ʻata ko eni ko ē ʻīmisi e fale ko eni, ki he niʻihi ko e hēvani ko ʻenau koloa, ko honau fale, ko ʻenau meʻalele, ko ʻenau paʻanga. ʻOku hēvani ʻaki ia ʻe he niʻihi ʻa e ngaahi koloa fakamatelie ko eni. Kae ngalo ʻiate kinautolu, ko e siliva pea mo e koula, Hakeai vahe 2 veesi 8, ko e siliva pea mo e koula ʻoku ʻa Sihova ia. Māmani ko eni mo hono mohu ʻo ia, Saame vahe 50 veesi ʻuluaki, ko e meʻa kātoa ia ʻa Sihova ia. Ka ʻoku nau lau ʻe nautolu e ngaahi meʻa ko eni ko ē ʻoku tāpuakiʻi ʻaki kinautolu ʻe Sihova, ko e hēvani ia kiate kinautolu. Ko e mātuʻa ʻe niʻihi ko e hēvani kiate kinautolu ko ʻenau fānau. Ko hai te ne hanga ʻo fakasiʻisiʻia ʻetau ʻofa ʻuʻuʻu heʻetau fānau, kae tautefito e ʻofa ʻa e kui ki hono fanga mokopuna. ʻOku ʻi ai e niʻihi ʻoku nau pehē, ko e foʻi ʻofa ko ia, tauhi vā ko eni ko ē ʻa e mātuʻa ki he fānau pe ko e fanga kui ki heʻenau ngaahi mokopuna, ko e foʻi ongo e ʻofa mo e fiefia ko ia, kiate kinautolu, ko e hēvani ia. Ka ʻikai tau aʻu ko eni ko ē ki he matuʻotuʻa ange, ʻilo foki ʻe tautolu ʻoku matuʻotuʻa ange ko e toe siʻi pē fonongaʻanga. Pea hangē ko eni ko ē ʻoku tau fakaʻanaua. Tau mai ā ko e moʻoni e fanga kiʻi talanoa naʻa tau fanongo ai he Lautohi Faka-Sāpate ʻi heʻetau kei iiki, ʻoku ʻi ai ʻa e hēvani. Ka tau fiefia, pea tau fakamālō he ʻoku lava ke tau hanga ʻo ʻilo, hanga ʻe he folofola ʻo fakapapauʻi mo fakamahino mai kiate kitautolu, ʻoku ʻi ai ʻa e feituʻu ko hēvani, ʻa ia te tau ako ki ai ʻi he pō ni. Pea ko e hēvani ʻoku ngāueʻaki pē folofola, fetongitongi ai ko e hēvani pe ko e langi. Pea ʻoku hanga ʻe he folofola ʻo tala mai ko e langi ʻe tolu ʻoku lave ki ai ʻa e folofola. ʻUluaki, Sēnesi vahe 1 veesi 6 ki he veesi 8, ʻa ia ʻoku pehē hono fakalea. Pea naʻe folofola ʻa e ʻOtua ke ʻi ai ha ʻatā ʻi he vahaʻa ʻo e ngaahi vai, ke vaheʻi ʻa e ngaahi vai mei he ngaahi vai. Pea naʻe ui ʻe he ʻOtua ʻa e ʻatā ko e langi. Pea ko e efiafi mo e pongipongi ko hono ʻaho ua ia. Ko e ʻuluaki langi ʻoku lave ki ai e folofola, ko e ʻatā loa pē eni ko ē ʻolunga ʻoku fepunaʻaki holo ai ʻa e fanga manupuna. Langi hono ua, Saame vahe 8 pea mo e veesi 3. ʻOku ou ka fakakaukau ki ho ngaahi langi, ko e ngāue ʻa ho louhiʻi nima, mo e māhina, mo e ngaahi fetuʻu, ʻa ia naʻa ke fokotuʻu. ʻA ia ko e langi ia hono ua ko ē ʻoku lave ki ai e folofola, ko e māhina mo e fetuʻu mo e laʻā, mo e feituʻu ko eni ko ē ʻoku toe mavahe atu ki ʻolunga ʻi he ʻatā, ko e ʻuluaki langi ia. Pea ko e langi leva hono tolu ʻoku tau faʻa lotu ʻaki ʻi ʻapi, ʻosi ʻetau lotu fakafāmili pea tau pehē, ko ʻemau Tamai ʻoku ʻi fē ia? ʻOku ʻi he langi. ʻA ia ko e langi ia hono tolu ko e hēvani ia. ʻA ia ko e fai ki ai ʻetau ako ko eni ʻi he efiafi ni. 1 Kolinitō vahe 2 veesi 9. Koeʻuhi ko hotau natula ʻoku ʻikai ke tau liliu ki he tuʻunga ko ē naʻe hanga ʻe he ʻOtua ʻo ngaohi ʻaki kitautolu ʻi he kamataʻanga, ke tau maʻu ʻa e mahino, ʻa e monūʻia pea mo e tāpuaki, ʻe hanga ʻe he ʻOtua ʻo toe fakafoki kitautolu ki ai. Ka koeʻuhi ʻoku ʻikai hanga ʻe he ʻOtua ʻo fakafoki kitautolu ki he tuʻunga ko ia, ko ia ai. ʻE ʻikai pē ke ʻi ai ha mata ia ʻe mamata. Pe ko ha telinga ke ne fanongo, ke mahino pea ne hanga ʻo mahinoʻi. Pe hū ki ha loto ʻo ha tangata, ʻa e ngaahi meʻa ʻa ia ʻoku teuteu ʻe he ʻOtua maʻanautolu ʻoku ʻofa kiate ia. Ko hono ʻuhinga ko ē ʻikai ke mahino kia kitaua, he ʻoku fakangatangata pē ʻeta kiʻi mahino. Kae ʻoua pē kuo ta liliu ʻa e sino mate ni taʻefaʻamate, mo e sino ʻauʻauha ni ʻa e taʻefaʻauʻauha, pea lava leva ke ta lēvolo ʻiloʻi e nāunau ʻo Sihova, pea mākupusi, pea mahino lelei ki hota fanongo ʻeta telinga, mamata hota mata, ka te ta toki fakamoʻoniʻi pea fakakakato pē ia ʻi he taimi ko ē te ta aʻu ai ki hēvani. Pea ko au Sione, ne u mamata ki he kolo māʻoniʻoni ko Selusalema foʻou, ʻoku ʻalu hifo mei he ʻOtua, mei ʻAlu hifo mei he ʻOtua mei he langi. ʻAnepō naʻa tau vakai ki ai. Hili ange ko e taʻu ko ē ʻe 1000, ko e taimi ko ē ʻoku ʻai ke hāʻele mai ʻa Sīsū pea mo e kau māʻoniʻoni, mo e kolo māʻoniʻoni, ke fokotuʻu ia he māmani ko eni. Taimi tatau pē ʻoku hanga ʻe Sētane ʻo uke e kau faiangahala ko eni ko ē naʻe mate pekia ko ē ʻi māmani, lolotonga e taʻu ko eni ko ē ʻe 1000. Ko ʻene hanga ʻo uki ke na hanga ʻo ʻohofi ʻa Kalaisi mo e kolo māʻoniʻoni, pea mo e kau māʻoniʻoni. Talamai ʻe Sione ʻanepō, lolotonga e teuaki ko eni ʻa Sētane mo ʻene kau tau, sio ʻa Sione kuo ʻalu hifo e afi pea mei he langi. ʻO ne hanga ʻo fakaʻauha Sētane, kau faiangahala, fakaʻauha e māmani ko eni, fakamaʻa, pea ne ʻosi ko ē ʻene maʻa fakaʻauha fuli e māmani ko eni hono fufulu mo fakamaʻa ʻaki ʻa e afi, naʻe pehē leva ʻe Sione, naʻa ku toki mamata ki he Selusalema foʻou, ʻoku ʻalu hifo mei he langi, fakaʻofoʻofa, talavou, hangē ha taʻahine kuo teuteu ki hono ʻeiki taʻane. Kuo teuteuʻi hangē ko ha teuteu ki hono ʻeiki taʻane. Fakatokangaʻi ange, kau Kalisitiane, hotau monūʻia. Pea fie lau talamai, tau kumi ki he folofola, ke lava ke tau hanga ʻo ʻilo e ngaahi meʻa ko ē ʻoku lolotonga hoko, mo e meʻa ko ē ʻe hoko he kahaʻu, mo e meʻa ko ē ʻe hoko ʻi hēvani he taimi ko ē te tau folau hake ai, te tau ʻalu hake ai ki hēvani. Pea ʻoku tapafā tatau ʻa e kolo, pea ʻoku tatau pē hono lōloa, pea mo hono maokupu. Sai, kamata eni ke kiʻi fakaasiasi mai ʻa hēvani. Talamai ʻoku tapafā tatau. Pea ʻoku tatau pē hono lōloa, pea mo hono maokupu. Pea ne fuofua ʻaki ʻa e vaʻa kaho ʻa e kolo, ko e maile ʻe 1500. Tau pehē pē ko e takai meia A, ʻalu hake kia B, tuliki ko ē, ʻalu hake kia C, ʻalu hake kia D, pea toe foki mai kia A. Lolotonga ʻoku tapafā tatau. Talamai feʻunga mo e maile ʻe 1500. Sai, kapau ʻoku tapafā tatau, ka feʻunga mo e maile ʻe 1500. Ko e hā e lōloa e foʻi tafaʻaki ʻe taha ʻo hēvani? Ki ha taha te ne kiʻi fikaʻi mai, Leki? ʻOku tapafā tatau, pea ka te ʻalu ko ē mei he poini A, B, C, D, toe foki mai kia A, ʻoku feʻunga mo e maile ʻe 1500. See? Ko e fehuʻi leva, ko e hā leva e lōloa ʻo e foʻi tafaʻaki ʻe taha e kolo ʻo hēvani? Te te hanga pē ʻo vahevahe fā ʻa e 1500, he ʻoku tapafā tatau ʻa e kolo. Pea ka te hanga ko ē ʻo vahevahe fā ʻa e 1500, ʻoku maʻu ai e fiha? 375, mālō Sitaleki. 375. Pea ta hanga fakafuofua, ko e foʻi lōloa ia e foʻi tafaʻaki ʻe taha ʻo hēvani ko e maile ʻe 375. Lele hake tafaʻaki ko ē maile ʻe 375. 375. Ko e ngaahi kolo lalahi ko eni ko ē ʻi māmani, ʻoku teʻeki ai ha kolo ʻe aʻu ʻo fute ʻo maile ʻe 100 tapafā tatau. Ka ko hēvani eni ʻoku feʻunga mo e maile tapafā hono lōloa ʻe 1500. Ko hono lōloa mo hono maokupu, ʻei, ʻo aʻu ki hono māʻolunga. Man, maile 375 ʻa e māʻolunga. Tatau pē mo e lōloa, tatau pē pea mo e maokupu. Pea ko hono matapā ʻe 12, ko e mataʻitofe ʻe 12, naʻe takitaha pē mataʻitofe ʻi he matapā. Tau fifili pe ko e hā e meʻa, ko e hā e meʻa ʻoku ʻomai ai mataʻitofe. He ko e ʻuhinga ke fuofua meʻa pē te tau mamata ki ai heʻetau fononga atu ko ē ki hēvani, te tau hū he matapā. Ka tau hanga fakafehuʻia, hā e meʻa ko ē ke hanga he ʻOtua ʻo ʻomai ngaahi maka koloa toe mahuʻinga ange he mataʻitofe, ke teuteuʻi ʻaki e matapā ko eni ko ē ʻo hēvani te tau hū atu ai. Ka ko e hā hono ʻuhinga ʻoku ʻomai ai mataʻitofe? Ko e fekumi ko ē ʻa e kau saienisi ʻoku nau pehē, pea ʻoku ou tui ki ai. ʻOku kehe pē mataʻitofe mo e mata ko ē ʻo e tofe, hūfanga he fakatapu. Pea ko e taimi ko ē ʻoku fiemaʻu ai ko ē, meʻa moʻui kotoa pē ʻoku ne fiemaʻu ʻa e ulo ʻa e laʻā. ʻOku ne fiemaʻu e ʻea. Pea ko e taimi ko ē ʻoku mafaʻa hake ai, hūfanga he fakatapu, ʻa e foʻi mataʻitofe, ke ne mānava, pea ke ne maʻu ha kiʻi meʻi māfana pea mei he laʻā. ʻI he taimi tatau pē ʻoku tuʻu e ʻau, ʻau e feituʻu ko ia. Pea ko e haʻu ko ē ʻau ʻo fetuku mai ko ē ʻoneʻone pea mo e limu, ʻo ʻo ne haʻu ko ē ʻo hū ko ē ki loto ki he kakano ko eni ko ē ʻo e foʻi tofe, mahalo tuʻu ko ē ki ai ha nima e tofe. Ka ko ʻene tau mai ko ē lave ʻa e limu mo e ʻoneʻone, ʻoku mamahi hono kakano. Ko e meʻa pē ʻoku fai ko ʻene futefute holo pē siʻono kakano, ke feingaʻi ke seʻe ki tuʻa, pe feingaʻi ke tō ki tuʻa ʻa e ʻuli ko eni ko ē ʻoku mahokohoko ai ko ē ʻa hono kakano, hūfanga he fakatapu. Pea ko e lahi ko ē ʻene fute ko eni ʻo ne feingaʻi ko ē ke tō ki tuʻa e ʻoneʻone, ko e lahi ange ko ē toe ngoto hifo e foʻi ʻoneʻone, pe ko e limu, pe ko e hā e feo, pe ko e hā e ʻuli ko eni ko ē. Pea ʻoku pehē leva, koeʻuhi ko ʻene mamahi ia. He ko e meʻa ʻoku lalave, pe ko e meʻa ʻoku mamahi, pea ʻe tangi e tofe. Pea ko e taimi ʻoku tangi ai ko ē e tofe, ʻoku accumulate, tātānaki pē hono kiʻi loʻimata ʻo faʻu ʻaki ʻa e mataʻi tofe. Pea ʻoku pehē leva he kau saienisi, ko hono ʻuhinga ʻoku hanga ʻe he ʻOtua, ko e assumption pē, ko e mahalo pē, tau toki ʻeke pē ʻi langi he ʻOtua. Ko hono ʻuhinga ʻoku ʻomai ʻe he ʻOtua e mataʻi tofe, ʻo teuteuʻi ʻaki ʻa e matapā mataʻi tofe ʻo hēvani, he fie lau talamai, ko e kau ikuna pē te nau hū he matapā mataʻi tofe. Ko eni ʻa e faʻa kātaki ʻa e kakai ʻa e ʻOtua. ʻE maʻu pē ia ʻe he kau ikuna. ʻE maʻu pē ia ʻe he kau toʻa. Houʻeiki pea mo e kāinga, hanga fakatauange e lau ko eni ko ē ʻa e veesi. Pea ko hono matapā ʻe 12, ko e mataʻi tofe ʻe 12, naʻe takitaha. Mahino ange lau fakapapālangi, every several gate was of one pearl. Every several gate was of one pearl. ʻA ia ko hono ʻuhinga, neongo ko e matapā ʻe 12, ʻoku ʻikai ke lava ke maʻusia hotau ʻatamai, ka ko e foʻi mataʻi tofe pē ʻe taha naʻe faʻu kotoa ʻaki e ngaahi mataʻi tofe ko ē naʻe teuteuʻi ʻaki ʻa e matapā ko ē ʻe 12. Ko e foʻi mataʻi tofe pē ʻe taha naʻe faʻu ʻaki naʻe teuteuʻi ʻaki e matapā ko ē ʻe 12 ʻo hēvani. Pea fakaʻuhingaʻi he kau teolosia ʻo nau pehē, ko au pē ko e hala, ko au pē ko e moʻui, ko au pē ko e moʻoni. He ʻikai ke ʻi ai ha taha toe passport ke tau hū ʻaki ki he matapā ʻo hēvani. Neongo pē ko e kau ikuna, ko e kau toʻa, ko e kau maʻata te nau hū he matapā ko eni, ka ko Kalaisi pē, ko Kalevale pē, ko ʻene feilaulau naʻe fai ʻe Kalaisi, ko ʻene fakatonuhia naʻa ne hanga fai pē maʻau pea mo au. Ko ʻeta pasipoti pē ia ʻe lava ke ta hū ʻaki ai ki hēvani. Pea ko hono ʻuhinga ia ʻo ʻomai e mataʻi tofe, ke fakataipe pea teuteuʻi ʻaki e matapā, ko e fuofua meʻa ia te ta mamata ki ai. Ko e mataʻi tofe. Ko ʻene fakataipe mai ʻa Kalaisi, ko Kalaisi pē hono taʻataʻa, heʻene pekia he kolosi ʻi Kalevale, ʻoku makatuʻunga ai ʻeta hū mai e faingamālie, ke ta hū ai ki hēvani. Pea ko hono hala, ko e hala lahi ʻo e kolo, ko e koula haohaoa, ʻo hangē ha sioʻata ʻasinisini. Kapau te u ʻeke atu kia moutolu, hiki nima koe ʻoku ke nifo koula. Hiki nima koe ʻoku ke nifo koula. Te ke mā koe he nifo koula ʻi hēvani he ko e meʻa ʻoku ngaohi ke hala. Ka kuo ʻosi mahino pē kia kitautolu. ʻOsi mahino pē kia kitautolu. Te tau liliu kitautolu. Taimi ʻoku liliu ai ko ē e sino ʻauʻauha ʻi he taʻefaʻuʻauha, ko ʻene toʻo ia e ngaahi nifo loi, mo e nifo koula, mo e nifo fakamāmani, kae fetongi ʻaki e nifo fakalaumālie ʻoku hanga he ʻOtua ʻo teuteuʻi maʻa kitautolu ʻi he taimi ko ē ʻe fai ai ʻa e liliu ko ia. ʻIkai ke ngata pē ai, Fakahā vahe 21 veesi 25. Pea ʻe ʻikai tāpuni hono ngaahi matapā ʻi he ʻaho, koeʻuhi he ʻikai ke ʻi ai ha poʻuli ia. ʻIkai ke tau toe kumi kasa ke tau ō, ʻo talamai ʻikai ke ʻi ai ha toe poʻuli ia ʻi hēvani. ʻE ʻaho, taimi hono kotoa, ʻikai ke ʻi ai ha pō. Ko e tuʻu mahino ia. Pea naʻe ʻikai te u mamata ki ha falelotu. He ko hono falelotu ʻoʻona ʻa e ʻEiki ko e ʻOtua Māfimafi pea mo e Lami. Tika ko e ʻOtua, ē? ʻIkai ke tau toe ō tafi falelotu, teuteuʻi falelotu. ʻOsi kakato kātoa pē ngaahi nāunau ia ko ia, fakakakato pē ia ʻia Kalaisi ko e Lami ʻa e ʻOtua. Praise the Lord. Pea ʻe ʻikai ʻi ai ha pō, pea ʻoku ʻikai ʻaonga ki ai e maama, pe ko e ulo ʻo e laʻā, he ʻoku fakamaamangia ʻa kinautolu ʻe he ʻEiki ko e ʻOtua. Sai, mahino e ngaahi veesi ko eni, ʻikai ke toe ʻi ai ha poʻuli, ʻe ava maʻu pē matapā ʻe 12, pea ʻikai ke ʻi ai ha toe falelotu ai, pea ʻikai ke ngata pē ai, ʻikai ke ʻi ai ha toe ha laʻā, pe ko ha maama, ka ko Kalaisi pē. ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ko e maama ia te ne hanga fakamaamangiaʻi ʻa hēvani fakalūkufua. He ʻoku ʻi he langi hotau kolo, ʻa ia ʻoku tau ʻamanaki mei ai foki ʻa e fakamoʻui. Ko e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, te ne fakafoʻou hotau sino kovi ni, ʻo fakatatau ia ki he sino ʻo hono nāunau. Naʻa ku ʻosi lave ki ai he kamataʻanga. Ko e taimi ko ē hāʻele mai ko ē ʻa e ʻEiki, te ne hanga ʻo toe fakafoki kātoa kātoa ʻa e faʻahinga tangata, ko e meʻa ko ē naʻe mole ko ē ʻia ʻIvi pea mo ʻĀtama, ʻa e faingamālie ke ta maʻu e sino haohaoa, sino māʻoniʻoni naʻe faʻu ʻaki ʻe he ʻOtua, ʻe hanga ʻe he ʻOtua ʻo toe fakafoki kitaua ki ai. ʻA eni ʻuhinga ko eni ko ē he veesi ko eni. Pea te ta nāunau tatau pē hota sino, hūfanga he fakatapu, pea mo e sino ʻo Kalaisi. Fakatatau ki he veesi ko eni. Pea ʻikai pehē kinautolu ʻoku nofo ai ʻoku ou mahaki. ʻE fakamolemole ʻa e hia kinautolu ʻoku nau nofo ai. Ko hono ʻuhinga ko e fakamolemole he ko e kau fānau pē ʻa e ʻOtua. Nautolu pē ʻoku nau vete pea nau ʻiloʻi ʻoku fakamolemole ʻe he ʻOtua ʻenau hia. Ko nautolu pē ʻe kanititeiti ki he puleʻanga ʻo e ʻOtua. Pea ʻe toki fakaʻā, fanongo mai ki heni kapau ʻoku ʻi ai ha taha he fāmili ʻoku pehē. ʻE toki fakaʻā ʻa e mata ʻo e kui, pea ʻe fakaava mo e telinga ʻo e tuli. Meʻa na lae. Tau sio ki he ngaahi tōʻonga moʻui mo e meʻa ʻe fai ʻe he ʻOtua maʻa kitautolu ʻi hēvani. Pea ʻe toki hopohopo ʻa e tangata ketu ʻo hangē ha haʻate, pea ʻe hiva ʻa e ʻelelo ʻo e noa. Sio ko e kau henitikepi kotoa pē tiulipe ko ena ko ē ʻoku ke ngāue ko ē kia nautolu. ʻE liliu tala kia nautolu. Te nau liliu, te nau hiva, te nau lele, ʻo hangē ha haʻate, te nau fanongo, te nau sio. Fakafetaʻi ki he ʻEiki, ke ke ha toe OTA ʻi hēvani. Mo ha kolosi kula. ʻAisea vahe 11, fanongo mai ki heni fanga kiʻi longaʻi fānau. Pea ʻe toki nofo fakataha e ulofi mo e lami, ke fanongo ki ai? Pea ʻe tokoto fakataha ʻa e lēpati mo e ʻuhi kiʻi hā? ʻUhi kiʻi kosi. Pea ʻe fakataha e ʻuhi kiʻi pulu mo e laione mui, pea mo e manu fafanga. Pea ʻe tataki ʻa kinautolu he fanga kiʻi tamaiki iiki. Mou ʻiloʻi ko e meʻa te mou fai ko ē ʻi hēvani. Kapau te tau ʻalu ki hēvani, tala kia Mami mo Teti ke nau ō mai ʻo fanongo ka lava ke tau ʻalu kātoa ki hēvani. Tamai te mou vaʻinga mo e laione. Mou tui ki ai? Te ke taki holo e lēpati he fanga kiʻi tamaiki. Te ke mono ho tuhu ʻi he luo ʻoku ʻi ai ʻa e ngata. ʻOsi hanga he ʻOtua ia ʻo toʻo ʻa e fiekaia mo toʻo ko eni ko e ngaahi nāunau ko ē mei he manu fehi. Tamai ko e fanga kiʻi fānau tangata, fanga kiʻi fānau iiki, te nau vaʻinga mo e fanga monumanu ko eni. Fakalata fānau, ē? Pea ʻe holoholoʻi ʻe he ʻOtua ʻa e loʻimata kotoa pē mei honau mata. Pea ʻe ʻikai ke ʻi ai ha mate pe ha ongosia pe ha tangi. Fakafehuʻia pē kia koe pea mo au, ko hai tū au ke ala mai toʻukupu mafimafi ʻo e ʻOtua ke ne hanga ʻo holoholoʻi hota loʻimata. Ko e houngaʻia ia kia Sihova, ki he ʻOtua, kia Sīsū. ʻA e feilaulau, kuo ke hanga ʻo fuesia, ʻa e faingataʻa, kae ʻuhi kae lava ke ke tuiaki pē hoʻo tui, hoʻo fononga pea mo e ʻEiki kae ʻoua kuo ke hū ʻi he matapā mataʻitofe. Pea heʻikai ke ʻi ai ha mamahi, he kuo mole atu ʻa e ngaahi meʻa muʻa. Pea ne fakahā kiate au e vaitafe maʻa mo moʻui ʻasinisini, ʻo hangē ko e kilisitala. Pea kuo haʻu mei he ʻafioʻanga ʻo e ʻOtua, pea mo e Lami. ʻI he loto hala lahi ʻo ia, pea ʻi hono ongo kauvai fakatouʻosi, naʻe ʻi ai e ʻakau ʻo e moʻui. Naʻe tupu ai ʻo fua kehekehe ʻe 12. Tau ʻuna loto atu ke tau sio pe ko e fuʻu ʻakau fēfē ia, ʻa ia naʻe tuʻu ko eni ko ē ʻi ʻĪteni. Te nau lele kae ʻikai ke vaivai, pea te nau ʻeveʻeva kae ʻikai ke pongia. Pea ke ʻi ai e meʻa ko e helaʻia, pupuhaʻia. Ngaahi meʻa muʻa kātoa ko ia, ʻe toʻo kotoa ia ʻe he ʻOtua. Kae lava ke tau fiefia kakato haohaoa ʻa e moʻui ko eni ko ē ʻi hēvani. ʻAisea vahe 11 pea mo e veesi 9. Heʻikai te nau fakamamahi pe fakaʻauha ʻi ha potu hoku moʻunga māʻoniʻoni, ʻuhinga ki he fanga monumanu. Koeʻuhi ʻe fonu ʻa māmani ʻi he ʻiloʻi ʻo Sihova. Fakatokangaʻi ʻe fonu ʻa māmani, he koeʻuhi ko e kolo māʻoniʻoni ʻe ʻalu hifo mei he langi ʻo fokotuʻu ia ʻi māmani. Hili ange hono fakamaʻa mo hono fakaʻauha ʻa Sētane, pea mo e kau faiangahala. Vakai ʻoku ou fakatupu ʻa e ngaahi langi foʻou pea mo e fonua foʻou. Pea ʻe ʻikai manatu ʻa ia naʻe ʻi muʻa pe ʻi ai ha manatu loto ki ai. ʻE mole kotoa, kau hanga ʻo kiʻi fakaikiiki atu eni, ʻeke he niʻihi. Ko e taimi ko ē te tau ʻi ai ko ē ki langi, te tau kei feʻilongaki pē. Ko hono moʻoni, te toki lave ki he veesi ʻanai ʻoku talamai, te tau liliu kotoa pē tautolu ko e kau hā? Ko e kau ʻāngelo, toki lave ki he veesi ʻanai. Ka ʻoku hanga he Laumālie ʻo e kikite, hūfanga pē fakatapu, kātaki pē kau ʻaʻahi ʻo talamai kia kitautolu, te tau kei feʻilongaki pē tautolu ʻi hēvani. Ka ʻikai ke hanga he ʻOtua ia ʻo fakangofua koe pea mo au, Ke ta hanga ʻo toe manatuʻi ha taha ʻeta fānau, ʻeta fāmili pē. ʻIkai ke hanga ʻo toe fakangofua ke ta manatuʻi ha taha, kapau ʻoku tō pē mei he puleʻanga ʻo e ʻOtua. Koeʻuhi kae lava ke ke ʻiloʻi, ke ke ongoʻi ʻa e kakato ʻo e fiefia, mo e moʻui ikuna, naʻe makatuʻunga ʻeta aʻusia ʻa e puleʻanga ʻo e ʻOtua. Manatuʻi kapau ʻoku ʻi ai ha taha ʻoku ne fehuʻi, tuku e fehuʻi ki he tēpile ko ena ʻi mui kātaki. Pea te nau langa ʻa e ngaahi fale, pea nofo ai, pea te nau tō ʻa e ngaahi ngoue vaine, pea te nau kai ʻa e fua ʻo ia. ʻIkai ke lave pē pehē mai, ko e kakai tangata pē, pe ko e kakai fefine, ka ʻoku pehē mai te nau langa. Ko e taha kotoa pē kanititeiti hēvani, talamai ko e taha e ngāue te tau fai hēvani, ko ʻetau langa fale. Pea te tau tō ngoue. Pea ʻoku hanga ʻe he folofola ʻo talamai, heʻikai ke langa koe ho fale pea haʻu ha taha kehe ʻo nofo ai. Heʻikai ke hanga ʻe Sēkope ʻo langa hono fale, pea ke haʻu koe ʻo lile ʻo fie pule ki ai. Talamai ʻe takitaha nofo pē ʻi hono fale, ʻe takitaha tō pē ʻene ngoue, pea takitaha kai pē ʻa e meʻa naʻe tō, ʻa e kai pē ʻa e, sorry. ʻE takitaha kai pē ʻa e ola ko eni ko e ngāue ʻa hono nima. Pea ʻe leleiʻia fuoloa ʻa e kakai fili ʻi he ngāue ʻa honau nima. Pea ʻoku ou tala atu kiate kimoutolu, ʻe haʻu e tokolahi mei he potu hahake, manatuʻi foki naʻe ʻosi lave ki ai ʻanepō, ko e hāʻele mai ko ē ʻEiki, hangē pē ko e ulo ko eni ko e tapa ko ē ʻuhila mei he tapa lulunga ki he potu tonga, ʻe pehē pē hāʻele mai ʻa e Foha ʻo e Tangata. ʻO nau nonofo, hei, taha eni e meʻa te tau hanga ʻo fai lolotonga e foʻi taʻu ko eni ko ē ʻi hēvani, mo e taʻu ko ē 1000, ʻe te nau nonofo mo ʻEpalahame, mo ʻAisake, mo Sēkope, ʻi he puleʻanga ʻo e langi. Pea ko e hā pē ngaahi hisitōlia ko ē ʻa ʻEpalahame, kapau ʻoku ke manako ke hanga ʻo toe fekumi ki he hisitōlia ʻa ʻEpalahame, ʻe lava leva ke ta, taimi eni ke tau fehuʻi ai kia ʻEpalahame, Sēkope, Taniela, ʻEseta, mo e kau characters ko ē ʻoku ʻasi ko ē ʻi he folofola. Ko e taimi ke tau talanoa ai mo kinautolu. Pea ʻoku ou tala atu kiate kimoutolu, ʻe haʻu e tokolahi mei he potu hahake mo e potu lulunga. Pea ʻe leleiʻia fuoloa e kakai fili ʻi he ngāue ʻa hono nima. ʻOlala, kātaki. Pea ko e ngaahi tuʻunga ʻo e ʻā ʻo e kolo, naʻe teuteu ʻaki ia e ngaahi maka koloa kehekehe kotoa pē. Ko e ʻuluaki tuʻunga ko e sāsipa, ko hono ua ko e safaia, ko hono tolu ko e kalisitone, pea ko hono fā ko e ʻemalata. ʻOku ou tui pē ʻoku ʻikai ke tau hanga ʻo fuʻu mahinoʻi, ko e meʻa pē ʻoku mahino atu ko e ngaahi maka mahuʻinga. ʻOku hanga ʻe he ʻOtua ʻo faliki ʻaki ʻa e ʻā ko eni ko ē ʻo Selusalema foʻou. Hei, fakatokangaʻi ange eni. Pea ʻoku pehē ʻe Sihova, ʻe haʻu e kakai kotoa pē ke lotu ʻi hoku ʻao, mei he māhina foʻou ʻe taha, ʻo aʻu ki he māhina foʻou ʻe taha, pea mei he Sāpate ʻe taha, ki he Sāpate ʻe taha. Te tau kei lotu pē ʻi hēvani. Mei he Sāpate ʻe taha, ki he Sāpate ʻe taha. Ko fē ia e Sāpate ʻo e taimi ko ē Sāpate te tau lotu ai ʻi hēvani? ʻOku ʻi ai e Sāpate ʻa e folofola. Pea te fakaafe, ke tau malanga ko ē ʻi he pō Sāpate. Te u lave ai ki he kaveinga ko ia. Ka ko e meʻa pē ke mahino kiate kitautolu, ʻe kei hoko atu pē ʻetau fakafetaʻi, ʻe kei hoko atu pē ʻetau hū mo ʻetau punou fakaʻapaʻapa, ʻe Sāpate ki he Sāpate, te tau kei haʻu ai pē ʻo lotu kia Sihova. Fakakaukau ko e foʻi meʻa eni ʻe taha eni. Pea koeʻuhi, ʻi he toetuʻu, ʻe ʻikai te nau mali, pe foaki ke mali, ka ʻe tatau mo e kau ʻāngelo ʻa e ʻOtua ʻi he langi. ʻIkai ke toe fai ha nofo mali, he te tau liliu kotoa pē ko e kau ʻāngelo. Ko e folofola ia. Therefore, ko ia ai, husepāniti, ʻoua te ke foʻi he tala ki ho uaifi, "I love you, honey. I love you, darling." He ko e akonaki ʻa e folofola ia, husepāniti, ʻofa ʻi ho uaifi. Ko e foʻi taimi eni ke fai ai ʻa e fetauhiʻaki ʻa e ʻofa, fevahevaheʻaki. He ʻoku hanga ʻe he folofola ʻo tala mai, ko e taimi ko ē te tau ʻalu ai ki hēvani, heʻikai ke toe fai ha nofo mali, fakatatau ki he folofola. He tohi ko eni ʻa Mātiu vahe 22 pea mo e veesi 30. Ka te tau liliu kotoa pē ko e kau ʻāngelo. Ko e meʻa fakaʻofoʻofa husepāniti pea mo e uaifi, mo fepikinima, pea fai haʻamo lotu. Ko e tautapa mo e kole ki he ʻOtua ha mālohi, ke lava ke tau ʻalu kātoa ki hēvani. Ui hoʻo fānau, punou ʻo tūʻulutui, lotu mo hoʻo kiʻi fānau. Teuʻi kinautolu ke nau hanga ʻo ʻiloʻi, ko e faingamālie pē eni. Naʻa tau ʻosi lave ki ai pea fakamālō kia Paula Lātūmoimoi, ʻene hanga ʻo ʻomi e foʻi ongoongo ko eni ko ē ʻa e sētisitika ʻa e siasi, Ko e kiʻi foʻi fonua pē eni ʻe 10, pea aʻu e ongoongolelei ki he tapa kotoa pē ʻo māmani. Pea toki hoko leva ʻa e ikuʻanga. Ka ne u mamata ki he ngaahi nofoʻa, fakatokangaʻi ange ne kau eni he kaveinga ko ē ʻi he pō Sāpate. Pea ne u mamata ki he ngaahi nofoʻa fakaʻeiʻeiki mo kinautolu naʻe nofo ai. Pea naʻe tuku e fakamaau kiate kinautolu, pea ne u mamata ki he ngaahi laumālie ʻo kinautolu naʻe tutuʻu honau ʻulu ko e meʻa ʻi he fakamoʻoni kia Sīsū, mo e folofola ʻa e ʻOtua. Fakatokangaʻi ange eni. Pea kuo ʻikai te nau hū ki he manu fekai, pe ko hono fakatātā, pea kuo ʻikai ke nau maʻu e fakaʻilonga ʻi honau foʻi laʻe pe ʻi honau nima. Pea naʻa nau moʻui mo pule mo Kalaisi he taʻu ʻe 1000. Sai, ko e taha eni e ngaahi meʻa ke tau hanga fakatokangaʻi ai. Ko e taha eni e ngaahi tōʻonga moʻui ʻa e niʻihi ko ē te nau ʻi he puleʻanga ʻo e ʻOtua, ko kinautolu eni naʻe ʻikai ke nau hū ki he manu fekai, pe maʻu e fakatātā, mo e fakaʻilonga ʻo e manu fekai, ʻi honau laʻe, ka ʻi honau nima. Kapau ke fifili ki ai, ʻoku ou fakaafeʻi taki mai mo e ngaahi kaungāmeʻa ʻi he pō Sāpate, ʻe mahino lelei kiate kitautolu ʻa e kaveinga ko eni. ʻA ia ko e tōʻonga moʻui ko e kakai eni te nau ʻi hēvani, ʻa ia ʻoku tala mahino mai he folofola, ko e kakai eni naʻe ʻikai ke nau hū ki he manu fekai, pe maʻu hono fakaʻilonga ʻi honau foʻi laʻe, honau nima. Ka naʻa nau feilaulauʻi ʻenau moʻui, ko ʻenau ʻiloʻi e moʻoni mo ʻenau ʻofa ki he ʻEiki, naʻe makatuʻunga ʻenau maʻu ʻa e puleʻanga ʻo e ʻOtua. Fakaʻosi eni. Fakaʻosi eni. ʻIloʻi e taimi ʻe niʻihi ʻoku tau ongoʻi faingataʻaʻia ke tau haʻu ʻo fakafoʻou ʻetau kovinānite pea mo e ʻOtua. He ʻoku tau fakakaukau ko ʻetau fai angahala, tau tō mamaʻo ai pea mei he ʻOtua. Naʻa ku lave ki he taha e ngaahi huafa ko ē ʻo e ʻOtua. Pea ko e taha hono huafa ko Jehovah El Nois. Jehovah El Nois. A God of forgiveness. Ko e ʻOtua ʻo e fakamolemole. And there is no sin that is too sinful for God to forgive. Ke ʻikai ha angahala ia ʻe palakūfau ke taʻemalava ʻe he ʻOtua ke ne hanga fakamolemoleʻi. Ko hono ʻuhinga ʻoku ne fai ko ē e ui, haʻu pē koe. Haʻu pē koe kiate au. Neongo pe ko e kula ʻahoʻaho fēfē hoʻo angahala, te u lava pē au ke u ngaohi, pea liliu, ke maʻa ʻasinisini, ʻo hangē ko e sinou. Pea ke fanongo ki he fakaafe ko eni. ʻA ʻeku fānau ʻofeina, ʻa e kau fanongo malanga ʻi Vainī ʻi he pō ni. ʻOku ou tohi ʻa e ngaahi meʻa ni kiate kimoutolu, ke ʻoua naʻa mou fai angahala. Pea kapau ʻe angahala ha taha, ʻoku ʻi ai hotau Fakalelei ki he Tamai, ko Sīsū Kalaisi, ko e Māʻoniʻoni. Pea ko e feilaulau totongi ia ki heʻetau ngaahi angahala, pea ʻe ʻikai ko kitautolu pē, ka koeʻuhi ko māmani kotoa pē. Ko e pekia ko ē naʻe fai ʻe Sīsū, ko e aofangatuku maʻa māmani kotoa pē. Ka ʻe fakafalala ʻi he fili ko ē ʻoku ke hanga ʻo fai. Pea ko Sione eni ʻoku ne fakahoko mai e leʻo ʻofa ʻa e ʻOtua. Moʻoni pē ʻoku tau kei moʻua ʻi he fai angahala. Kae ʻoua pē ke hāʻele mai ʻa e ʻEiki. Ka ʻoku hanga ʻe Sione ʻo tala mai kia kitautolu, manatuʻi, ka ke tapeva, te ke humu, pe te ke fai angahala. ʻOua te ke nofo ai. Manatuʻi pē ʻe koe ia. Kuo ʻosi fai ʻe Kalaisi tōmuʻa ʻa e totongi moʻua naʻe fai ko eni ko ē ʻe Kalaisi ʻi he kolosi ʻi Kalevale. Ko hono ʻuhinga ko ē te ta hū ko ē he matapā mataʻitofe, te ta hanga ʻo manatuʻi ko Kalaisi pē naʻe makatuʻunga e pasipoti ke ta hū ki he puleʻanga ʻo e ʻOtua. Naʻe ʻamanaki ʻo hanga ʻo ʻeke kapau ʻoku ʻi ai ha taha heni ʻoku ne fie fakapapauʻi te ne ʻalu ki hēvani, ko e fili fakafoʻituitui pē ia ʻaʻau. Ka naʻa ku hanga ʻo kole kia Sili ke tau hiva mai foʻi hiva ko eni. Pea taimi ʻoku ke hiva ko ia ai, fakakaukau loto ki ai. Mānava ʻaki e lea ʻo e hiva. Fakapapauʻi hoʻo kovinānite eni pea mo e ʻOtua. Fakapapauʻi ko hoʻo ʻofa eni ho uaifi mo hoʻo fānau. Ke tau fakapapauʻi hēvani te tau ʻi ai fakataha mo ʻetau Tamai. fakapapauʻi. Tau lele pē tau. Kole pē kia Faifekau Sēkope Fīnau ke ne fai ʻetau lotu, pea ʻosi pea tau toe kole pē ki he kau hiva ke nau ʻomi ʻetau hiva tuku, pea te u toki fakaʻosi. Mālō. Ave pē ki he mohu kuikui ka tau lotu. ʻE ʻOtua, ko koe ko ʻemau Tamai fakahēvani. ʻOku mau fakafetaʻi homau laumālie ʻi he efiafi ko eni. Koeʻuhi ko e lava ke mau ongona ʻa e meʻa ʻoku ʻuhinga ai ʻemau ʻi heni ʻi he tēniti ko eni. ʻA e meʻa ʻoku ʻuhinga ai ʻemau ʻalu ki he lotu, mo ʻemau tō kakava ʻi he feilaulau koeʻuhi ko e lotu. He ʻoku mau ʻamanaki atu, Sīsū, ki he ʻapi ko hēvani. Taimi lahi, ʻEiki, ʻoku mole heʻemau fakakaukau e ʻapi fakaʻofoʻofa ko eni. Pea hangē ko e talanoa ʻa e malanga, ʻoku hangē pē ha misi, hangē pē ha meʻa ʻoku mau nofo faʻa fakakaukau ka ʻoku ʻikai ke mahuʻinga. Ka ʻi he efiafi ni, ʻe ʻOtua, ʻoku poleʻi kimautolu pe te mau ʻi ai he ʻapi pea mo e Tamai. Mau ongoʻi lahi, ʻEiki, ʻemau tōnounou he taimi lahi. Kae fakafetaʻi ko e ʻAlo ko ia ko Sīsū, ʻa e mataʻitofe ko ia te mau mamata ki ai, ʻoku tangi ki ai ʻemau moʻui he houa ko eni. Mau fakaʻamu, ʻEiki, ke fakafoʻou ʻemau moʻui, ke hanga he ʻAfiona ʻo ngaohia kimautolu, ke pau e taumuʻa ʻoku mau ʻi heni ai, ke mau nofoʻi e ʻapi ko hēvani. Fakamolemole, ʻEiki, ʻemau ngaahi tōnounou, ka ke hanga pē muʻa ʻo pukepuke ʻemau tui, pea mo ʻemau tui ki hoʻo folofola ko e moʻoni ia, ke mau aʻusia ai ʻa e puleʻanga taʻengata. ʻEiki, ʻe tāpuaki mai kimautolu, kae tautautefito ki he ngaahi laumālie ko ʻemau toki kau fakataha eni. Alasi ʻenau moʻui ke mau kau fakataha ʻi he nofo ʻi he maama ko eni, mo e ʻunaloto ki homau ʻapi ko hēvani. Ko ʻemau lotu ia mo ʻemau kole ʻia Sīsū ko e ʻAlo ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. ʻOmai e kākātaki mai tau ke fika fakaʻosi. Feohi, nonga ʻa e moʻui. Ko ʻetau fakaʻosi ʻaki e lotu. Mau fakafetaʻi fakamālō Tamai Māfimafi. Toe fakamanatu mai kiate kimautolu pea ko ʻemau aʻusia kuo mau hanga ʻo fakamoʻoniʻi ko e maʻu pē nonga pea mo e fiemālie ko e taimi ʻoku mau feohi ai pea mo e ʻAfiona. Mau fakamālō ko e pilinisi koe ʻo e melino, ko e hanga ʻo ʻomi e nonga pea mo e fiemālie ki he ngaahi loto ʻoku houtuʻu, ka mau fakamālō ko e pōpoaki he pongipongi ni. Kuo pau pē ke mau fepaki mo e peau tā ʻo taimi, ka mau fakamālō kuo mau ako ko homau ʻapi maʻu ki hēvani. Pea mau fakamālō Kalaisi ko e feilaulau maʻongoʻonga naʻa ke fai he kolosi ʻi Kalevale, ʻo fakataipe mai ʻaki e mataʻitofe pē taha te ne hanga fakahū ʻaki kimautolu he kolo hau ko hēvani, fakafounga pē ʻi Kalevale pea mo e feilaulau naʻe fai he ʻAfiona. Manatua ʻEiki ʻa houʻeiki, faitāpuekina kinautolu, mautolu kotoa pē maumau e Tenitini, kau tangataʻeiki, kau fineʻeiki, mau kau talavou aʻu ki heʻemau fānau. Tuku pē muʻa ʻEiki ke toe pehē ni haʻo hanga tātānaki mai kimautolu ʻapongipongi na, ke hoko atu ʻemau ongona hoʻo leʻo ʻofa mo e akonaki pea mei hoʻo folofola. ʻOku mau kole tāpuaki ni ʻia Kalaisi ko ho ʻAlo ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Kole pē ke u hūfanga he tala fakatapu kuo ʻosi aofaki kae ʻatā mo e finemotuʻa ni ke fakahoko atu e fakamālō mo e kiʻi fanongonongo ʻa e fefine. Tomuʻa tuku pē e fakafetaʻi ki he ʻEiki ʻi heʻetau lama hao fakalaolao ʻa natula kae lava ke lele lelei ʻetau polokalama ʻi he efiafi kotoa pē. ʻOku tau fakamālō ai ʻi he moʻui ʻoku tau maʻu. ʻIkai ke ngata ai, ʻoku ou fie fakamālō heni ki he faifekau malanga mei ʻAmelika, Faifekau Fakaʻuliʻulangi, ʻi he ngaahi folofola kuo ne hanga vahevahe ʻi he lea mahino, pea ʻoku tau lave monū ai, pea ʻoku ou tui ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha loto ʻe taʻefakafetaʻi ʻi he efiafi kotoa pē, koeʻuhi ko e ngaahi koloa folofola kuo tau fanongoa. Fakamālō ki he ngaahi kau hiva kotoa pē kuo nau fua fatongia, tautautefito he pō ni ki he ʻOmeka, fakamālō atu he taliangi, fakahoko lelei ʻetau polokalama hiva. Taʻefietukua e fakafetaʻi mo e fakamālō kiate kimoutolu ʻa e kau ʻaʻahi, kuo mou tuku homou ngaahi moʻua ka mou lava mai he efiafi kotoa pē ke ʻahia e Teniti ʻi he polokalama malanga. Ko ʻemau fakaʻamu ē mo ʻemau lotu, ʻoku alasi e Laumālie homou loto, pea maʻu mo e mahino ʻo e ngaahi koloa folofola kuo vahevahe ʻe he faifekau he efiafi kotoa pē. Fakamālō atu. ʻIkai ke ngata ai, ʻoku ou fie fakamālō heni kia Paula Moimoi kae ʻumaʻā e hoa, koeʻuhi ko e tuku hona taimi kae fakahoko atu hono faitā e ngaahi malanga fakaʻofoʻofa ʻoku tau fanongoa, ke lave monū ai ʻa kinautolu ʻoku fanongo mo mamata mai he ngaluope. Pea ʻoku ou fie fakamālō heni ki he kāinga mo e kaungāmeʻa ʻoku nau meʻa mai ʻi he ngaluope ki he ngaahi malanga kotoa pē. Fakamālō atu hoʻomou kau mai mo kimautolu. Fakamālō ki he faifekau kae ʻumaʻā e kau ʻeletā, pehē ki he siasi fakalūkufua ʻi he ngaahi fatongia ʻoku mou lave mai ai. Lau ko e koloa. Pea ʻoua naʻa ke fakakaukau ʻoku siʻisiʻi e fatongia ʻoku ke lave mai ai. Ko ʻetau ala fakataha ʻoku hoko ia ko e fakakoloa, pea lava lelei matangi e fatongia ʻoku tau fakahoko he efiafi kotoa pē. ʻOku ou ʻikai ke fie tukua e fie fakamālō ki he kau tikonesi kae ʻumaʻā e kau tīkoni ʻi hono tauhi hotau Teniti fakaʻofoʻofa mo maʻa ʻi he efiafi kotoa pē. ʻOku ʻikai foki ke tukuange e siʻi kau fefine ʻoku nau fofonga vela he efiafi kotoa ke teuteu e kiʻi vai mafana ke fakaholo ʻetau talanoa mo vahevahe ʻi he hili ange e malanga. Fakamālō atu. Pea fakatauange pē hanga ʻe he ʻEiki ʻo fai tāpuekina kātoa kitautolu. Ko e hā pē ha meʻa ʻoku ke lave mai ai ki he fatongia ʻo e ngaahi polokalama ni, ʻoua naʻa ke lau ʻoku mole ho taimi, lau ia ko e tāpuaki. Ko e kiʻi fanongonongo eni ʻoku ʻoatu he efiafi ni, ko e kulupu ko ē ʻoku nau tokangaʻi e polokalama ʻapongipongi, ko e kulupu lotu ko ē ʻa Tupou pea mo Faifekau ʻOfa Pepa. Ko kinautolu eni ʻoku nau tokangaʻi e lotu seini he lolotonga e polokalama, Meleʻana ʻAfa, ʻAiʻasini ʻOfa, Lopasi Finau, ʻOnetoto ʻAnisi, pea mo ʻAmone Vakalahi. Kau hiva. Kapau ʻoku ke fie ʻilo lahi ki he kau hiva pongipongi, meʻa mai he taimi ke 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 fanongo e ngaahi hiva ʻe ʻoatu he kau hiva ko ē ʻapongipongi. ʻIkai ke tala atu ʻe au naʻa ke fakapikopiko. Toki meʻa mai pē ko ē ʻapongipongi ʻo fanongo ko honau leʻo tō atu. Ē? Ko ia, meʻa mai, fakatokangaʻi ange ʻetau taimi, 6:30 kuo kamata hiva e kau hiva. 7 kuo kamata ʻetau polokalama. ʻOua naʻa ke tō ʻapongipongi. Ko e kaveinga ʻapongipongi, ko e tuʻunga ʻo e mate. Kapau ʻoku levei ho loto he tuʻunga ʻo e kau mate, meʻa mai ʻapongipongi ʻo fanongo ki ai. Ko koe ʻoku ke ilifia tēvolo, meʻa mai ʻapongipongi ʻo fanongo ki ai. Ko e kaveinga mahuʻinga eni ke tau fanongo ki ai ʻapongipongi. Ka ʻoku ʻi ai haʻo fehuʻi, kātaki tohiʻi ia, ʻoku ʻi ai e tēpile ʻi mui hē. Tuku ki ai ke tali atu ʻe he faifekau ʻi he founga ʻoku mahino. Sai, ko e hili ange ko eni, ʻosi mateuteu e kulupu mo e kiʻi vai māfana ʻo e efiafi ni. Momoko, hangē kiʻi momoko ʻo e efiafi ni. ʻIkai ko ia? Ko ia. Tuku pē ke mou kuikui ka te u fai ha lotu, tāpuekina e meʻatokoni ʻo e efiafi ni. ʻEiki, ʻoku mau fakafetaʻi kiate koe ʻi he ngaahi tāpuaki kehekehe kuo mau aʻusia he ʻaho ko eni. Hili ʻo ʻemau fakafetaʻi, ʻEiki, ko e pōpoaki kuo mau fanongoa ʻi he efiafi ni mei hoʻo tamaioʻeiki. Mau ʻilo, ʻEiki, ko e Laumālie ʻo e ʻAfiona ʻoku ne hanga ʻo tokonia e tamaioʻeiki, pea pehē foki ki he ngaahi meʻa kuo mau fanongoa. Ko e konga eni ʻo e tāpuaki ko e meʻatokoni kuo teuteu ʻe he kau fefine. Ko e fakaholo ʻaki e talanoa ʻo e efiafi ni. Ko ʻemau kole ke ke hanga ʻo tāpuekina, ka mau ka toʻo ʻemau ʻinasi mei ai, fakamālohi ʻemau sino ke fai e ngaahi fatongia. ʻOua naʻa ngalo, ʻEiki, ke hanga ʻo tāpuekina e ngaahi nima ne nau teuteu. Hanga ʻo fakafonu atu e ngaahi tukuʻanga koloa, ke ʻoua naʻa hoko ko e fakamasiva, ka ke hoko ia ko e tāpuaki. Mau kole e ngaahi meʻa ni kotoa pē ʻia Kalaisi ko ho ʻAlo, ka ko homau Fakamoʻui. Mālō hoʻomou meʻa mai, ka lava pē kiʻi fakamāmāfana ʻo e efiafi ni mo e fakaholo talanoa, pea mou toki meʻa atu ā. Mālō.